So na inje nkaigo mapema buya iko na bere iko na akaenda kuchikwandiki ngateba nchunti yemi ngati nchiase nga cha kawaida muna nganje ne pikipiki bakanyete chigari chiane ngasoke wanda ngaikarasa bakakosoro oli ne ngarase tari nibara ngosoro ngoli karase tari chipekero ngareterwa mese gacharu achaka kuseka seka na kitoa korosoro kanyora mamurane no ale nera ara ondia kanyete bakawa ngora bakairana ilibairana Oriore tekero orio gerete ngaita. Orere tekero. Omuntu musimi ni bwe myaka 25. Gavana amo butetegas. Akamotebi nga. Akamotebi. Mwegazi. Mwegazi. Obisi chief whip. Ama bozo omungwano oyo. Nge na itete tando uchi asoenga kwa magena. Ochara kweli. Kwani amagena hako njetimwa ndikokora kuba tukuruta magena wabelwa. So bono yo iko idangora intutwa ito kwebanga. Sema manje nije chief whip. Wasema no. Mongwano diko mwegazi. Bona digi tigari cyane kiteka ngenye isato. Oso egari yemo iko kwatakire gazi. Otigarere bente yo gutaka. Otiye kunya chandu gane. Kwanza mongwano iko kwa sote gazi tane ko gwakana. Elia sote count tane gwakana nane tane ko mwakana. Nge makosa nga yani kuchara egera bumanyenga makosa to kobolie county mbobe aye aba MC aba njwango ngane ngaseti elia aba MC aba na kitoko teyo mugavana koregas omwako elire otara korona nigete kemo tinagita ali cha chakire gokwa